Eh siyaqala ke ngokumkhonzi siyaqala. Eyona ngxaki yam ke into yoba andiqinisekanga into yokuba izawuphumelela nale nto yethu. Wena xa ucingayo umkhonzi Hayi, mkhonzi, izawuphumelela nale nto sizawuyenza. inecebo likaThixo le izophumelela. Inecebo likaThixo. Inomlo kaThixo. Oh, okay. Nomlo kaThixo mkhonzi. Okay, mkhonzi. Soze ingaphumeleli. Xa iza kuphumelela, masibulele mkhonzi. Sithatha ithuba masibulise. Igama lam ndinguSihle Bonani. Ngokuya ndandisakhonza ke mkhonzi. Ndandikhonza kwibandla laseBantu Christian Amaziyoni. Oh, Wena mkhonzi ungubani mkhonzi? mna ndingu-Anele wakamnguni. Ngoku ke ndandisangena ke ecaweni, ndandiphayana eRhabe, United Presbyterian Church in Southern Africa. And kodwa ke ngoku sikule ndawo sikuyo ngoku mkhonzi kaThixo, kwiCawa Yabantu Abangacawiyo. Le yicawa yabantu abangacawiyo. Ubantu bonke abaqala ukungena bayafana nathi siyaqala ukungena kule cawa yabantu abangacawiyo. Mkhonzi, masiyivule le nkonzo ngomthandazo. Bawethu osezulwini, yise wenkosi yethu enguYesu Kristu. Ngale njikalanga Thixo siza phambi kwakho, Nkosi yethu namandla. Sizawucela wena Nkosi into yokuba le nkqubo siyiqulunqayo namhlanje ihambe kunye nawe, Nkosi yethu namandla. Sinethemba lokuba xa ukunye nathi wena Nkosi, zonke izinto ziyalunga. Sicela Thixo uzulungise Nkosi yethu apho sizawubhuda khona. Sincede Thixo nale nkonzo yabantu abangayiyo ezinkonzweni, kule cawa yabantu abangacaliyo. Xa siyiqalayo namhlanje, ube nguThixo uhambe kunye nathi. Sibeka ke Thixo abazalwane abamkayo kuwe. Sinomnqweno namhlanje into yokuba ngokuva Thixo ilizwi lanamhlanje baza kuva nawe Thixo, babuye baze ecaweni. Sibeka kwanathi Thixo, ingabe ngathi into yokudlala lesiyenzayo Thixo wethu, noba thina singayithathi into yokuba into encinci, kodwa Thixo makubekho ilizwi lakho phakathi kule cawa yabantu abangacawiyo. Thixo wethu namandla, sinomnqweno wokuba ingabi yonto yethu sodwa Thixo, nabanye abazalwane babe nako ukusijoyina Thixo wethu namandla. Sikuthembile ke into yokuba uza kusenzela, uza kusimamela ngoYesu Kristu inkosi yethu ngoku nangonaphakade. Amen. Amen.
Sibuyile bazalwane. Le Yicawa Yabantu Abangacawiyo. Sizonibulisa ke ngoku ngokusesikweni bazalwane kule nkonzo. Njengoba senitshilo ke andihambi ndedwa, ndihamba nalo mzalwane wakwaMnguni. Sizokuthi molweni ke bamamele emakhaya, sizothi ngale mini namhlanje ukuthi uThixo usanijongile kwaye uThixo usanithanda, nokuba sekuthini na, nokuba sekunjani na, unguThixo obathandayo abantu bakhe kwaye singabantu bakhe sonke. Ke siza kuya ke emazwini ethu anamhlanje ntakabonani. Ewe, siza kuya emazwini ethu singabanye besinqwena ukubheka ezinkonzweni, kodwa iingxaki ezininzi esijongene nazo zabangela ukuthi singakwazi ukubheka ezinkonzweni. Ngoku siza kumamela ukuthi okanye siza kuzama ukuya ngasemazwini kwenzela ukuthi naba bebengalifumenanga ilizwi, naba bebenqwena, bebenentliziyo ezithi siyanqwena ukubheka ngakhona, kodwa ngenxa yezinto ke zomhlaba abaya ezinkonzweni kule cawe yabantu abangacawiyo. siyibulisa abo bantu abanye babo mhlawumbi yayingabantu ababalulekile ezicaweni. Abo bantu umntu wayethenjiwe ecaweni, kodwa ngenxa yezinto zomhlaba wazibona engasayi ecaweni. Sizobulisa yena namhlanje. Molo mfondini. Sibulisa bonke abantu ababekhulele ezicaweni, bakhula babona umhlaba, bahamba nezinto zomhlaba. Ngoku inkonzo yinto apho abayibalisayo into yokuba mna ndakhulela ecaweni. Molweni bazalwane. Sibulisa nina, sibulisa bonke abantu abebekade besiya ezicaweni. Ngoku icawa bathi ihlala apha ezintliziyweni. Kukho abazalwane bawuMnguni abadla ngokuthi into yokuba akusanyanzelekanga into yoba ndiye ecaweni. Mna ndihlala ebhedini yam ndithethe kunye noThixo wam. Umntu onjalo sibulisa kwayena. Isizathu sakhe uyasazi yena into yokuba kutheni engasayi ecaweni. Molo mzalwane. Kukho aba bantu bazifumana inkonzo ezitivini nasezireyidweni athi kuphelela lapho ngoba ubaleka into eme ngasemnyango enkonzweni yakhe. Ubaleka mhlawumbi ubude bendlela yamqina apha endleleni, yamdinisa apha endleleni, wahlala watyhapha, waqonda ubana kunoba makaye enkonzweni okanye kunoba makahambe aye kule ndawo imenza intliziyo ebuhlungu, kule ndawo imvuselela amanxeba, makasuka ahlale endlini. Athi kokufika ixesha lokubana kuthandazwe, athi kokufika ixesha lokubana kuvulwe ilizwi likaThixo, alibukele etivini yena kuba esithi akafuni uyongena enkonzweni okanye ubaleka ihlazo owayelenzayo enkonzweni. Kodwa sibulisa abo bantu banjalo abathi kwakufika eli xesha okanye kwakufika ixesha lemvuselelo ezireyidweni, lathi kwakufika ixesha lasetivini atyhile umabonakude wakhe, atyhile i-TV yakhe, abukele kooFacebook inkonzo. Sibulisa abantu abanjalo abanqwenayo ukuya, kodwa iingxaki zibombethe nezinto zephakathi zibombethe. Sibulisa abantu abanjalo. Molweni bazalwane. Molweni, sibulisa nina. Khanizeni niphinde nikhumbule into yokuba le cawa yayenzelwe nina kwasekuqaleni, nangoku iseyeyenu. Abanye abantu bathi bawuMnguni yakhe yaphucuka icawa, yaske yaphucuka ukogqitha bona. Umntu wagqibela icawa apho umntu olihlwempu evumeleka khona into yokuba makangene ecaweni, kodwa ngoku icawa yaske yaphucuka kakhulu.
umuntu ujongwa nebhlukwe yakhe into yokuba uyinxiba kangaphi enyakeni okanye enyangeni xa esiya ecaweni, ukuba uyiphindile ngeveki ezilandelanayo uba yinto yohlekisa ecaweni. Wabona umntu into yokuba makahlale phantsi. Ngoku sizobulisa abo bantu banjalo, sithi molo bawo, sithi le icawa yicawa yakho nawe. Omnye uhlaliswe ngumnikelo bantwana bahle bedinga, omnye uhlaliswe ngumnikelo ngoba ecaweni okanye etyalikeni bantwana bahle bedinga izinto zecawe ziyafuneka, kodwa wawuthi ungakwazi ukufikelela kuzo abantu bakujonge ngelinye iliso bantwana bahle bedinga. Umhlambi uhleliswe seso sizathu wena, kodwa sizokubulisa namhlanje sizothi uThixo uyakuthanda kwaye uThixo usakukhathalele bantwana bahle bedinga. Sizothi molo kuwe, uhleli eso sizathu sakho saziwa nguwe, eso sizathu sibangela ukuthi icawe uyijonge ngelinye iliso. Sisithi kuwe molo kwaye uThixo usakujongile. Usakujongile uThixo. Eyona nto ibalulekileyo kufuneke ibe yileyo, siyazi bazalwane, sihleli kwezo ndawo sihleli kuzo, siyayazi into yokuba asimlahlanga uThixo, siyayazi into yokuba sibaleke esakhiweni secawa. Bazalwane, sibaleke abantu abaphucukileyo kunathi ecaweni, sibaleke abantu esasicinga into yokuba zizihlobo zethu, kodwa bathi bakubona abanye abantu abaphucukileyo abanezinto esingenazo thina, basondela kubo. Siza kuni bazalwane, sithi uThixo usekunye nani. Molweni bazalwane, le yicawa yenu, le yicawa yabantu abangacawiyo.
Bazalwane bazalwane ningalali bazalwane abangacawiyo hayi lesandla esikhulu kuyavela mani balela bazalwane masifumane ilizwi lethu bazalwane ngokubhalwa kwincwadi yabagwebi ngesahluko se-14 sizawuqala ke phaa kulaa vesi yokuqala siyophela phaa kulaa vesi ye-18. Isihloko sithi umtshato kaSamson. Abagwebi abafundileyo bazawuthi judges, abanye abafundileyo bazawuthi iinkokheli. Isihloko ke apha kum sithi umtshato kaSamson, chapter 14. Fundeka ngolu hlobo. Wehla uSamson waya eTimnata, wabona inkazana eTimnata ezintombini zamaFilisti. Wenyuka waxelela uyise nonina wathi, ndibone inkazana eTimnata ezintombini zamaFilisti, ke kaloku ndenzeleni ibe ngumfazi. Bathi ke uyise nonina, akukho nkazana na ezintombini zabazalwane bakho nasebantwini bakowenu bonke na, ukuba nje ude uye kuzeka umfazi kumaFilisti angolukileyo. Wathi uSamsoni kuyise, ndizekele yona ngokuba ndikholiwe yiyo. Uyise nonina babengazi ukuba ivela kuYehova le nto, ngokuba ebefuna ithuba lokubambana namaFilisti. Ngelo xesha amaFilisti ebelawula kwaSirayeli. Wehla uSamsoni noyise baya eTimnata, bafika ezidiliyeni zaseTimnata, nantso ingonyama entsha imkhawulela igquma. Wamfikela ngamandla umoya kaYehova, wayiqwenga wanga uqwenga itakane, kungekho nto esandleni sakhe. Akakuxela kuyise nakunina akwenzileyo. Wehla wathetha nenkazana leyo, yamkholisa kunene uSamsoni. Wabuya kwakuba ntsuku esiya kuyizeka, watyeka, wakhangela isidumbu sengonyama leya, nalo ibubu lenyosi lisesidumbini sengonyama, kukho nobusi. Wabuthabatha, waphatha ngesandla, wahamba esidla, waya kuyise nonina, wabanika, badla, akabaxelela ukuba ubusi ubuthathe esidumbini sengonyama. Wehla ke uyise waya kuloo nkazana. uSamsoni weza kumsitho khona, ngokuba abesenje njalo amadodana. Kwathi bakumbona, bazisa abalingani abangamashumi-30 baba naye. Wathi uSamsoni, ndonijikela iqhina. Ukuba nithe nalicombulula ngeentsuku ezisixhenxe zomsitho, nalifumana ndoninika iingubo zelinene entle ezingama-30, neengubo zokukhululana ezingama-30. Ke ukuba anithanga nibe nako ukulicombulula, nondinika nina iingubo
zelineni entle ezingama-30 neengubo zokukhululana ezingama-30. Bathi kuye, "Lijike iqhina lakho silive." Wathi kubo, "Kodlayo, kwaphuma ukudla, konamandla kwaphuma incasa." Ababanako ukulicombulula iqhina imihla emithathu. Kwathi ngosuku lwesixhenxe bathi kumkaSamsoni, "Yirhwebeshe indoda yakho, isicombululele iqhina, hleze sikutshise wena nendlu kayihlo ngomlilo. Nisimemele ukuba nisihlwempuzise na, akunjalo na?" UmkaSamsoni wathi, "Kodwa undithiyile, akundithandi. Ubajikele iqhina oonyana babantu bakowethu, akwandicombulela." Wathi kuye, "Uyabona, andibacombulelanga ubawo noma ndicombulele wena na?" Ke wamlilela iintsuku zosixhenxe ababesemsithweni ngazo. Kwathi ngolwesixhenxe usuku wamcombululela kuba ebemxinile. Waza yena wabaxelela oonyana babantu bakowabo. Athi kuye amadoda aloo mzi ngomhla wesixhenxe lingekatshoni ilanga, "Yintoni na enencasa ngaphezu kobusi? Yintoni na enamandla ngaphezu kwengonyama?" Wathi kuwo, "Ukuba beningalimanga ngethokazi lam, ngeningalifumananga eli qhina." Wamfikela ngamandla umoya kaYehova, wehla waya eAshkeloni, wabulala kubo 30 amadoda, wawahluba iingubo, wanika abacombululi beqhina elo iingubo zokukhululana. Wathi wavutha umsindo wakhe, wenyuka waya endlwini kayise. Ke umkaSamsoni waba ngumlingani wakhe, abemenze isihlobo sakhe. Eli lilizwi lenkosi eliviwa bumnyama bubaleke. Makasikelele uThixo ilizwi, ukufundwa kwalo uYesu Kristu inkosi yethu ngoku nangonaphakade. Amen. Amen.
cause ndithembe wena mandingaze ndidaniswe. Le yicawa yabantu abangacawiyo, siza kuwe ke ngokubawo. Masilifumane ke. Wathi Kodlayo, wathi kubo Kodlayo, kwaphuma ukudla, onamandla kwaphuma incasa. Ukuhlabhla nje okanye ukuhlaba nje ifolo ukuba ndivuleleke kuwe ke uchaze okanye uzihlalutyele ukuba uva ntoni na apha. Ewe baba. Kodwa into endiyiqaphelayo nendiyibonayo apha kule ncwadi ifundiweyo ngunyana lona othandazelweyo, oceliweyo kuThixo. Nkosi yami. Kwaphuma ke imiqathango okuba angangamenzi u-A kunye no-B. Nkosi yami. Ngoba uzamqombisa uThixo. Ukhula ke lonyana phansi kwalo miqathango, njengamntana wonke ke wakhula eyikwekwana ephila phakathi kwemiqathango enjalo. Ngoku simbona ekwinqanaba lokukhula apho azofuna unkosikazi, ngoba apha ekukhuleni kufuneka sizihambile zonke iziteji zobomi. Ewe baba. Sifikile ke nalapha kunyana. Inhliziyo ke iyathanda ukufuna okungokwayo. Ufika uhlalisa phansi abazali bakhe, tata nomama, njenganyana wonke xa ebona intombi. Tata nomama, ndibonile intombi yasekuthini. Bathe kuncokoleni naye kuba belazi oluhlanga ukuba luhlango olunjani na. Bazama ukumkhalimela njengamntu ke ophandlwe luthando. Kudla ngokuthiwa uthando aliboni. Njengomntu ke ophandlwe lithando, watsiba ngapha kwezinto ezithethwayo, watsiba ngapha kohayi. Kodwa into endiyithandayo nendiyibonayo apha, bathe emveni ba bencokole naye bezama ukumbonisa indlela, basuka bahamba naye ukwehla uyokhangela le ntombi. Apha ekuhambeni kwakhe, ekuhambeni kwabo, bafika apha kule ndlela. USamson lona wathi bucala. Uthe esaphume njalo ecaleni wadibana nengonyama. Kulapho ke ayibulele khona. Ithi iBhayibhile xa ebuyela ebazalini bakhe akabaxelelanga into eyenzekileyo. Zikhona izinto sihamba nabantu endleleni esibathandayo, kodwa ezinye izinto esidibana nazo ebomini
amanye amadabi esidibana nawe ebomini ewe baba, asibaxeleli umhlawumbi iza kusiphazamise okanye iza kubaphazamise endleleni. Amanye amadabi silwa nabo bucala, amanye amadabi bantwana bahle bedinga sithi sowanqoba sibuye ingangathi akwenzekanga nto. Nalo mzalwane ke uthi wokulwa nengonyama leyo ibe ngangathi akwenzekanga nto, kuqhubekeke nohambo olubheka uyowuthatha umfazi. Bathi bokufika ke apho bancokola okanye wancokola nale ntombazana bavana, simbona ngoku ehambe nalo nto, nalo dabi ebelwile, nalo nto bekufanele ukuthi uthi aphakamise izandla athi ndiyinqondile ingonyama, kodwa uvuyo uligcine ngaphakathi. Into yokonwaba kwakhe kuba ebulela ingonyama uyigcine ngaphakathi, akabaxelela abazali bakhe. Kodwa ngoku simbona kule vesi ezama ukubopha iqhina, uthi Kodlayo kwaphuma ukudla kwanamandla, kwaphuma incasa. Bantwana bahle bedinga into endiyiqaphelayo, bantwana bahle, ngoba ingonyama yinto namandla. Ingonyama yinto ethi wawujongana okanye yawujongana nesinye isilwanyana isuke isiqwenge, ngoba inobunganga enabo kwezinye izilwanyana. Kodwa uthi lo mzalwane onamandla kwaphuma inyama. Bantwana bahle bedinga uyibona le nto lo mzalwane, uyibona lo mntu. Bantwana bahle bedinga xa ebuyele ekhaya, xa ebuye esendleleni ebuyele ekhaya eyowujonga esi sidumbu sengonyama apho ibileli khona le ngonyama, afike khona kukhibubu lenyosi, aphakule khona kuphuma incasa. Bantwana bahle bedinga into endiyiqaphelayo nendiyibonayo yilena, xa izinto esizinqobileyo bantwana bahle bedinga ziyajika. Ingonyama bantwana bahle bedinga ebesijongele nazo ziyakwazi ukujika zibe yinyama kwizinto ebesizitratsi kuyo. Bantwana bahle, ngoba bantwana bahle bedinga inyosi ebezingakwazi ukusondela kule ngonyama zifumene indawo yokwenza ubusi. Bantwana bahle bedinga nembovane zikwazile bantwana bahle bedinga ukufumana ukudla. Bantwana bahle bedinga kule ngonyama umhlambi nentaka. Bantwana bahle bezala phendle zikwazile ukuthi zidle. Bantwana bahle kule dinga okanye bantwana bahle bedinga izinto esijongele nazo ngamanye amathuba. Bantwana bahle bedinga siyakwazi ukuthi sazinqaba. Bantwana bahle bedinga i-community, isixeko sibhenefithe kuyo. Bantwana bahle bedinga, ngoba bantwana bahle bedinga ifuna ukuthi sibe nokuzithemba thina, sibe nobunganga bantwana bahle kwezinto esijongene nazo. Nkosi yami, uthi kwenamandla kwaphuma ukudla. Akwazi ke uphuma ukudla ungakhangulwe nengonyama. ewe baba, Inyosi azikwazi ukwenza ubusi kwindawo esafe ungaqalanga kwafa ingonyama. Nkosi yami, ngoba akusondeli nabani na kwingonyama. Nkosi yami, Nobihleli nobifile, ngoba awuthembi, kodwa kufuneka uqale ubonakalise ubukroti bakho. Uqale ubonakalise ukuzithemba, uqale ubonakalise ukuthemba uYehova uThixo. Masithi ke
kuzo zonke izinto esijongene nazo, kuzo zonke i-challenges zobomi, nokuba kusemsebenzini, nokuba kusemakhayeni ethu, nokuba kusezikolweni, nokuba kwi-community esihlala kuyo, kwimibutho esikuyo. Nkosi yami. Kodwa sijongane nengonyama ezibekiweyo phambi kwethu. Ewe baba. Kodwa kwakuyinqoba impi. Kwakuyinqoba impi. Into bonani eyacaphukisa uSawule. Nkosi yami. Bathi uDavide ubulele amawakawaka. Nkosi yami. Ngoba ungacimba kwelinye ixesha wakubulala ingonyama ojongene nayo, ubheke ebantwini uyawuchaza uba ndiyibulela ingonyama, kuba uvuya ucinga uba wenza into entle, kanti abathandi bonke abantu. Abantu abathandi bonke. Kulapho amayelenqe azakuvela khona. Kodwa wakuyibulala ingonyama, thula uthi tu, uzawukwazi ukufumana ubusi. Umhlawumbi ungakwazi ukufumana ubusi obu, uyavuya wena uyawuxelela abantu abarongo basuke bama phambi kwakho babuthatha ubomi bakho, okanye bakwenza amapiyelenqa ungawaboni amandla kaThixo. NguThixo wezuko, uThixo wembeko angasikelela ngokukude besephakadini. Amen. Amen. Yesu walila, Yesu walila, Yesu walila, Yesu walila, hallelujah. Oyigeme yamu. Nalo ke mkhonzi ilizwe lethu lanamhlanje kule ncwadi yabagwebi ke babukele emakhaya chapter 14 ila verse ka 14. Ningalibali ke sikule Icawa Yabantu Abangacawiyo, ningalibali uku subscribe no ku
nokufollowisha bazalwane. Kodlayo kwaphuma ukudla. Andibulele bawo ngelizwi osibekele lona. USamson ebeka iqhina kumafilisti. Kodlayo kwaphuma ukudla, konamandla kwaphuma incasa. Ndithi xa ndikumameleyo bawo ndive into yokuba kukho amandla enkonyama oyikwayo ngabantu. Nabantu abafundileyo badla ngokuthi ingonyama yi-king of the jungle. Kutsho ukuthi ayikho into enokoyisa ingonyama. Kodwa uThixo namhlanje usibonisa into yokuba singanawo amandla okoyisa ingonyama. Kodlayo kwaphuma ukudla, konamandla kwaphuma incasa. Kukho nalaa ndawo ithi abazali babengayazi into yokuba le nto inesandla sikaThixo phakathi. Ngamanye amaxesha zikho impazamo ekumele sizenze ukwenzele uThixo azokubonakala. USamson impazamo enkulu ayithathileyo into yokuba ayothatha unkosikazi kumafilisti. Kodwa impazamo kaSamson impazamo eyayifunwa nguThixo. Impazamo ngokokuba abazali bayazi into yokuba amafilisti la ngophuma silwe. Abazali bayazi into yokuba akukho nto ilungayo ngokuya kumafilisti. Ngokayamcela into yokuba bengekho zintombi na apha kowenu le nto uzawudinga into yokuba mawuye kumafilisti. Kodwa uSamson uthi eyona indifaneleyo yileya. Abantu abalaziyo ibali likaSamson, le ntombi ayithathileyo yile ezawuthatha amandla akhe iwachebe. Xa sijonga thina bazalwane sibona into yokuba impazamo leyo, ngoba sinqwenela into yokuba abantu esizisondeza nabo bangathathi imandla ethu kodwa bawakhulise. Kodwa uThixo namhlanje usibonisa into yokuba singanqandi kakhulu ebantwini, singavali kakhulu, singababamba abantu sibafake ezitrongweni kakhulu, ngokuba ngamanye amaxesha kulungile bazalwana into yokuba abantu benza impazamo. Ngaphandle kwempazamo kaSamsoni ingonyama ngeyingafanga. Ngaphandle kwempazamo kaSamsoni ngengabonanga ubusi kwisidumbu sengonyama. Ngaphandle kwempazamo kaSamsoni ngesingabhali ngaye okanye ngesingafundi ngaye kwezi Bhayibhile. Kodwa eyona nto ibalulekileyo abazali bamyeka uSamsoni ayenze impazamo yakhe. Nathi sinako ngenxa yokuba sizazi izinto okanye abazali banayo into yokuba ngenxa yokuba bephile ukogqitha abantu babo babaxelela into yokuba sukuya kule ndawo uza kutsha, sukuya kule ndawo uzawumoshakalelwa. Kodwa bazalwane ubomi abazukwazi ukusiphilela. Ile nto into yokuba ngamanye amaxesha kuvumelekile okanye kufanelekile into yokuba impazamo sizenzele. Mhlawumbi impazamo owawukhe wayenza ngaphambili ikubeke kwindawo ephucukileyo namhlanje. Kukho abantu abanempazamo ngokuba ihlabathi liyakwazi ukusixelela into yokuba awukwazi mhlawumbi ukuba nomntwana ube uneminyaka embalwa, kodwa abanye abantu baba nabantwana kuloo minyaka imbalwa kunjalo. Bantwana abahle kaThixo babekwa amagama zindawo kwindawo abahlala kuzo ngokuba baphazamile. Bantwana abahle kaThixo, kodwa ngoku ukuba unobabuza into yokuba
yokuba uba unokwazi ukubuyisela izinto ngemva, umntu uthi andinawukwazi into yokuba ndibuyisele umntwana wam ngemva ngokuba ngoku ndibubonile ubomi ubuhle bawo ngenxa yomntwana wam. Kutsho loo nto ukuthi impazamo esasiyibonile thina ibe impazamo efanelekileyo. Abanye basuswa ngenxa yokucinga abantwana babo, basuswa kwiintambo zokuzibulala. Bantwana bahle bakaThixo, kuba umntu ecinga into yokuba umntwana uza kushiyeka nabani, kodwa ngoku wayezala laa mntwana wayeyinto yokuhlekisa elalini, kodwa ngoku laa mpazamo wayemiswa ngayo yilali. Bantwana bahle bakaThixo, yiyo esindisa ubomi bakhe. Kodlayo kwaphuma ukudla, konamandla kwaphuma incasa. Ze singabavaleli abantu bantwana bahle bakaThixo sicinga into yokuba sazi kakhulu. Singabi nanto esizivumayo nesingazivumiyo kakhulu kuba thina sicinga singochwephesha bezinto, zikuza kwenzeka ibe kanti sivala icebo likaThixo. Kodlayo kwaphuma ukudla, konamandla kwaphuma incasa. Ngamanye amaxesha amandla ethu bantwana bahle bakaThixo abonakala xa kufika ingonyama. Asizazi ukomelela kwethu bantwana bahle bakaThixo singekafiki kwindawo eyoyikisayo, singekafiki kwindawo esicinga into yokuba asizokuphumela kuyo. Kodwa namhlanje uThixo usibonisa into yokuba ingonyama nantsi iyeza phambi kwethu. Bantwana bahle bakaThixo siyoyika senjalo, masiye kuyo ngoba uThixo amandla ethu uwabonakalisa sakudibana nengonyama. Soze uyibone amandla uThixo akunike wona usahlele ekhawutshini. Soze wabone amandla uThixo akunike wona usabukela iTV, udlala uNetflix okanye udlala uFacebook. Izinto zingekho buhlungu kusemnandi. Amandla kaThixo soze wabona. Amandla kaThixo abonakala xa ujongene nengonyama. Nathi kuvumelekile bazalwane into yokuba xa sisoyika siqhubeke nokoyika kwethu, kodwa singami sibheke phambili. Ngoba konamandla kubonakala incasa. Mhlambi amandla la singathi ngamandla kaThixo. Bantwana bahle bakaThixo, mhlambi amandla la sicinga sinawo ngamandla kaThixo. Amandla kaThixo ke bazalwane ngawa nencasa. Kukangaphi bazalwane sicinga into yokuba ubomi bethu abuye indawo, kodwa uThixo ajike nje kancinci uzibone sowuphumele, ngoba amandla kaThixo anencasa. Zesingoyiki okanye zesoyike, kodwa ekoyikeni kwethu singahlali phantsi sisonge izandla, ngoba amandla kaThixo asizowabona. Amandla kaThixo sakubona ingonyama singaguquki sibaleke, ngoba ingonyama kungona iza kuqwenga xa uguqukayo ubaleka. Kodwa uThixo namhlanje siyazazi thina, siyazazi nto kaMnguni, siyazazi ingonyama zethu, siyazazi izinto ezibangela into yokuba singafuni uvuka emandlaleni wethu, ngokuba ingonyama zethu siyayazi into yokuba asikwazi ukumelana nazo. Bantwana bahle bakaThixo, uthi usacinga into yokuba mawuaplayele umsebenzi, kodwa ingonyama yakho ikuchazela into yokuba awufanelwanga kokuba mawube nomsebenzi wena, uhlale phantsi ngokuba woyika ingonyama. Siyazazi ingonyama zethu bantwana bahle bakaThixo, zezi zisibangela kube ngathi ubomi bethu abuye indawo. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa namhlanje uThixo usibonisa into yokuba lo ngonyama njengoba izawuqwenga wena, uThixo amandla akhe uzawuguqula into yokuba ibe nguwe oqonga yona, ibe ngathi uqwenga itakane lebhokhwe.
kodwa zesilumkele into yokuba sakuphumela ngapha kwengonyama. Bantwana bahle bakaThixo, silumkele into yokuba singazigwagwisi, sihambe sikhwaza into yokuba mna ndinamandla odlula ingonyama. Mhlawumbi samkisa intsikelelo ngaloo ndlela, mhlawumbi sawubiza utshaba olungafanelekanga okanye bekumela asinakulubiza ngenxa yokuba thina sizigwagwiswa ngamandla uThixo asiphe wona. Amandla kaThixo ngowokuba yakufika ingonyama simelane nayo, sigqithe ngapha kwayo, singami sikhwaza loo nto, ngokuba amandla kaThixo abonakala ngemisebenzi hayi ngomlomo. NgoYesu Kristu ngoku nangunaphakade. Amen. Ndiza kuwe ke ngokubawo. Ewe bawo. Bawo ngoku uthethayo kunento
ethi qatha apha engqondweni yam okanye endiyiqaphelayo kwesi sifundo okanye kule ncoko uncokola ngayo? Ewe, Nkosi yam. Ithi le nto abazali bakhe babengavisisani nale nto, Ewe, Nkosi yam. babeyikhaba ngandlela zonke, besithi aba bantu aba ngabantu abangamakhwele. Xa umntu ade abizwe ngobukhwenkwe, sisenyeliso eso, kuthiwa akafanelekanga ukuba abe semehlweni kaThixo. Nkosi yam. Uzokuhlazisa uhlazo ihlanga lakhe ngokuthatha kubantu abangabalelwanga usizwe sikaThixo. Kodwa sekunjalo bahamba naye. Nathi zikhona izinto esizenzayo Nkosi yam. ezihlazisa abazali nabantu esibathandayo, kodwa uthando labazali lugqithe ngapha kwaloo nto, lihambe nathi. Ngamanye amathuba siyanxila, ngamanye amathuba senza izinto ezibonakalayo kude kube ngathi ungalahlelwa ngaphandle. Nkosi yam. Ngamanye amathuba sifane nala mzekelo wonyana wolahleko, simke nezinto zasemakhaya ezinye sizikhuphe ngefestire singazinikwanga, kodwa uthando labazali lugqithe ngapha kwezinto esizenzayo. Singavumi ke bazalwane, singavumi into yokuba sakungxoliswa ngabazali, sicinga into yokuba silahliwe. Bantwana bahle, ngokuba impazamo yethu sithi sibancinci sibe njalo singafuni ukuthethiswa ngabazali. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa namhlanje abazali bakaSamson bengavumelani benjalo noSamson, baya ekugqibeleni baphela bevuma bahambe kunye naye ukuya kwelamaFilisti, sele bengalithandi oluhlanga ngandlela zonke. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa bathi sihamba nawe mntanam, nathi ingxaki yethu kwezi ntsuku siphila kuzo asifuni ukuthethiswa. Bantwana bahle bakaThixo, umntu axelelwe namhlanje into yokuba ayisiyo le uyenzayo namhlanje, aphume ngomnyango. Sawudibana naye esitratweni athi andisathethisani nabantu basekhaya, kanti umzali uyayazi into yokuba le into uyenzayo ayisiyo, kodwa ayithi loo nto into yokuba niyekile ukuthanda. Bantwana bahle bakaThixo, nathi sibaninzi singabantwana kudala saphoxa abazali bethu kwindawo esihlala kuzo, kodwa ingenxa yokuba zange siphume phandle. Abazali bethu abanye babo basikhulisela abantwana bethu, kodwa ngokuba besekhona, ngokuba besaqala ukuvela abantwana yangangathi sesona sono sikhulu, kodwa umzali uphinda amthatha umntwana wakhe amqokelele. Bantwana bahle bakaThixo, ahambe naye azame ukumbonisa kwakule ndlela acinga into yokuba akavumelani nayo, azame ukukhangela into yokuba ingabuphi uThixo kule indlela. uThixo naye akasincami ke, senza izinto ezimhlazisayo uThixo, senza izinto side simnyevulele uThixo, sakulungelwa ngamanye amathuba side sibaleke phambi koThixo, siwalibala amandla kaThixo, okanye silibala izinto uThixo asenzele zona. Kodwa kwakuba kubi emehlweni ethu, kwakuba kubi ephakadeni, siphakamise izandla zethu, siphakamise inhliziyo zethu. Uyasamkela uThixo, asamkele, angasibuzi nezilando. Khangela emnqamlezweni, bantwana bahle bedinga xa ejonga ibhata,
kwanamhlanje ndakuba nawe paradesi. Nkosi yami. uThixo lona ongalandi izilando, uThixo othe nakubana ubuze unjani avule izandla zakhe akwamkele. Bantwana bahle bedinga uThixo ke okanye uthando lukaThixo lugqitha apho thina singakwazi ukugqitha khona. Sesithi akuxoleleleki kodwa uThixo axolele yena. Nkosi yami. uThixo okwazi ukuxolela ngoba uThixo ongabuzi izilando futhi ukubana ubuwenze ntoni izolo. Wenze ntoni Ekutheni izolo? ukuze uyenze lento uyakuxolela uThixo. Akafani nam, akafani nawe uThixo ukubana aqala kuhlalise phambi Nkosi yami. kwetafile akubuze ubana ubuwenze ntoni izolo. Wenze Bekuthanda ntoni ukuze izolo? uyenze lento. Emani kudala wayenza into ethile uThixo uyaxolela. Sizama ukutsho namhlanje ukuthi uThixo uhamba nawe, uhamba yami. nawe uThixo. Sayibona le meko ukubana ayiyiyo, sawungena emhathini Nkosi wengonyama uxelela ukuthi ayenziwa lento kodwa uThixo ahambe nawe. athi umbhali bazalwane bam abathandwa inkosi nokuba ndihambe emfuleni wethunzi lokufa andoyiki kubi ngokuba unam wena. Namhlanje uSamsoni uhamba emfuleni wethunzi lokufa kodwa uThixo simbona apha ebazalini. Bantwana bahle bakaThixo umntanethu angafa kwelamafilisti kodwa sifuna ukuhamba apha ecaleni kwakhe. Bantwana bahle xa inokwenziwa lento ngabantu ophila nabo apha emhlabeni uThixo angabekela phi kuThixo. Xa inokwenziwa ngabazali ngokuba uthando silubone ebazalini. Bantwana bahle bakaThixo ubekela phi umzali wethu sonke. Bantwana bahle bakaThixo sele siphume endleleni. Bantwana bahle bakaThixo sihleli kwezi ndawo abantu becawa bathi azifanelekanga. Bantwana bahle bakaThixo ezandawo kuthiwa kuhlala ongcanyelweni kuzo. uThixo sicinga into yoba akekho kuzo. uThixo uhleli kunye nathi kwezo ndawo. Bantwana bahle bakaThixo nje nathi kwezi ndawo sicinga into yokuba azifanelekanga mhlawumbi yifilisti yethu leyo. Bantwana bahle bakaThixo ezi ndawo sicekiswa kuzo ngabantu becawa. Bantwana bahle bakaThixo leyo yifilisti yethu kodwa ekucekisweni kwethu kwezi ndawo sikuzo zesazi into yokuba asihambise odwa, sihamba nabazali bethu okanye sihamba nomzali wethu sizinkedama. Bantwana bahle bakaThixo sihamba nomnyeni wethu. Bantwana bahle bakaThixo singenabayendi. Bantwana bahle abathandwa nguThixo, uThixo uhamba nathi nakule indawo esikuyo. Ebonani kunento edla ngothethwa ethi bana xa uhlele emthini Nkosi yami. okanye xa intaka ihlele emthini Ewe babo. ithuba elide imema amatye. Imema Bantwana amatye. bahle bethi umhlawumbi uSamsoni lo engabaxelelanga abazali bakhe ukuba uyibulela ingonyama Nkosi yami. wayika into enokwenzeka. Umhlambi ngenxa yothando bazothi jika endleleni ngoku Jike endleleni. ngoba uyayibona le ndlela inobungozi. Nkosi yami. Umhlawumbi bazazithetha izinto ezibangela ukuthi zomophula umoya ngumntana kubo. Bekungafanelekanga ukuthi umelene nengonyama. Bengamelanga umelene nengonyama. Xa uphinde wayibona uzubaleke. Nkosi yami. Umhlawumbi ukuba ayibaxelele xa ephinde edibana nale ngonyama uzayibona impazamo Nkosi yami. ukumelana nengonyama ngoba amandla akhe aqale aqotywa ngabazali Nkosi kuqala. yami. Umhlawumbi ezinye imeko singakwazi ukumelana nazo nokujongana nazo sithe besingenile kuzizolo sabalisela abantu abarongo. Sabalisela abantu abarongo. Kulungile ukubalisa. Nkosi yami. Uthi uThixo undenzele lento kodwa lungu ubana uyithetha kubani. Omnye umhlawumbi injongo zakhe azikho ntle, omnye umhlawumbi injongo zakhe zinhle, ucimba uyakuthanda
kanti ulimit amandla akho lo mkubana uzuko lakho ulibalisela kubani. Nkosi yam, lo mka into yobubalisela bani, lo mka ungathethi yonke into kanti uyithetha kumntu orongo. Wakhetha into yokuba ngabaxeleli abazali bakhe ukuba uyibulele ngonyama. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi ukuzama ukuthobeka apha kulo mfo into yokuba makathobeke angazigwagwisi ngamandla waphiwe nguThixo. Bantwana bahle bakaThixo, sinayo into yokuba bazalwane uThixo asiphi isiphiwo, sifune wonke umuntu ekuhlaleni ayazi loo nto, uze xa ungena mna makucace ngokuba mna ndiyinto ethile nento ethile, mhlawumbi emsebenzini ndiyinto ethile nento ethile, mhlawumbi ecaweni. Bantwana bahle bakaThixo, ngokuba eyona nto ibalulekileyo ufuna abantu bawazi amandla akho ube wena ungekenzi into. Bantwana bahle bakaThixo, lo mfo ubonakalisa kuphela, bantwana bahle bakaThixo, iziphumo zamandla akhe xa esebuyisa ubusi ebusa bantwana bahle bakaThixo ebazalini. Angachazi into yokuba isource yamandla akhe yeyiphi. Bantwana bahle bakaThixo, wakhe wayenza okanye ude ayenze. Bantwana bahle bakaThixo, achaze isource yakhe kumntu orongo. Bantwana bahle bakaThixo, uSamson amandla am, Delila asezinweleni kanti impazamo leyo enkulu. Bantwana bahle bakaThixo, wazicheba inwele umntu orongo. Bantwana bahle, lo mka into yokuba amandla akho uwaxelela bani, into yokuba suka phi. Bantwana bahle bakaThixo, ngokuba kusenokwenzeka usa amandla akho into yokuba mawachetywe. Bemlaka bonani? Ewe babo. Uphuma isaziso sokubana kuyaqeshwa kamasipala. Nkosi yam. Ndifike ndichaze buti kuyaqeshwa kamasipala, ndicinga ukuaplaya. Nkosi yam. Ajonge ke izinto ezifunayo. Suka athi bana awunayo into ethile, awunayo into ethile. Nkosi yam. Ndithezeka amandla. Ewe babo. Xa ndidibana nalo mntu ebendinikele le post, uthi nda-aplaya mna kule ndawo, ndabizwa, Nkosi yam. ndathathwa. Lo mntu unemfundo esezantsi kum. Nkosi yam, umamela abanye abantu. Kuba ndimamela abanye abantu bandisusa kwi-disappointment ngokwakwabo, Ewe babo. bandisusa ekurejectweni kuba ndingenazo ezi zinto zifumanayo. Nkosi yam. Kodwa abantu abathemba amandla abo, abantu abathemba amandla abo Nkosi yam. basuke bazifaka iposti, babizwa bathathwa bengakhwalifayi benjalo. Lo mntu okubana amandla kuwaxelela abani, lo mntu okubana usuku lixelela abani, Nkosi yam. hleze bathi bayalungisa kanti bama phambi kwempumelelo yakho. Ukhe wathi ka uthetha, faka iposti yakho. Bantwana bahle bakaThixo, faka isicelo sakho. Abantu bazawuzuza emveni ubana ubiziwe emsebenzini. Abantu bazawuzuza nge-1st, nge-25, nge-15. Xana ubheke ebhankini uyokhupha imali bazuze, ungabaxelelanga ukubana isosi yamandla kiphi. Sosi yam. Eyona nto ibalulekileyo mhlawumbi kungathethi kakhulu. Bantwana bahle bakaThixo, masenze kakhulu singathethi kakhulu. Siyayithanda into yokuba abantu basazi ngokuthetha. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa izenzo zingayenzi lento kumela ziyenzile. Nciphisa ukuthetha wandise ukwenza. Bantwana bahle bakaThixo, ngokuba izinto zenzeka xa wenzile. Bantwana bahle bakaThixo, ukuthi
ndinqwenela ukwenza into ethile akufani nokwenza into ethile. Bantwana abahle bakaThixo, ngokuba sinayo into yokuqhwabelana izandla ngenxa yee-ideas. Bantwana abahle bakaThixo, ukleva umntana kabani ngokuba ii-ideas zakhe zihleli nje zintle, kodwa umntana kabani akade a-implemente i-idea. Bantwana abahle bakaThixo, kanti abona bantu baphucukileyo nabona bantu baphumelelayo ngabantu abayibeka i-idea ekwenzeni. Bantwana abahle bakaThixo, ibe sendaweni yokwenza ukwenzele iziqhamo zizokunceda nomnye umntu. Bantwana abahle bakaThixo, silala singatyanga ngenxa yokuba sine-ideas esingaqhubekekiyo nazo. Silala sikhala kodwa ingqondo igcwele ii-ideas, kodwa eyona nto inzima sithi sakujongana nengonyama. Bantwana abahle bakaThixo, uqonda into yokuba i-idea yam asiyonto endimela ndiyaqhubeka nayo. Bantwana abahle bakaThixo, kodwa namhlanje sixelelwe into yokuba ingonyama mayize, ukuthetha masikuvale, ingonyama masiye kuyo. Bantwana abahle bakaThixo, ngokuba umsebenzi wengonyama kukubulala le-idea, umsebenzi wokuthetha oko kubiza ingonyama into yokuba mayife le idea unayo. Bantwana abahle bakaThixo, yonke into oyicingayo namhlanje mhlawumbi sizofundisa into yokuba yenze, ungathethi kude kuphele. Bantwana abahle bakaThixo, Yemani, khangela echibini lesilowa. Abantu abahle bedinga abantu abagcwele zi-idea enhloko. Uyafuna na ukuphila. Bantwana abahle bedinga andinamntu wokuthi amanzi xa ethe agxojwa andiphose tanyi. Unamntu ne-ideas, unabuciko anabo apha engqondweni, unabuciko anabo. Bantwana abahle, kwenzeke le nto ukuze ndingaphumeleli, ndimonelwa ngabantu abathile. Emani, kodwa namhlanje uyabuzwa, uyafuna na ukuphila. Engqondweni yakhe ugcwele ukubana ndizawuphendula ndithini. Bantwana abahle bedinga akafuni ukwenza. Bantwana abahle, injalo nakuthi. Bantwana abahle, soloko sinento sifuna ukuzidifenda ngazo. Utheni ungayenzanga into ethile? Utheni ungalwanga notshaba lakho? Bantwana abahle, utshaba lwam lukhulu kakhulu. Emani, yingqilimbela lena ndime nayo. Bantwana abahle bedinga, emani, nangumntu ejabhisa. Bantwana abahle bedinga, ezi mpahla andizilinganga. Akufunekanga ude ulinga impahla kwelinye ithuba ukuze ulwe netshaba. Bantwana kudingeka ukuthemba amandla avele enyangweni, ukuthemba amandla avela kuThixo. Bantwana abahle, ngoba xa kuphelelwa ngamandla thina ungona siwazuzayo awethu amandla ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Bazalwane, tsho kamnandi laa ngoma iphela phaa. Ndiyayiqonda into yoba tokamnguni bakhona abantu abakhumbulayo ecaweni zabo. Bayakhumbula ezicaweni zabo. Olo hlobo bazalwane silivalile ilizwi, kodwa ke
siya ngoku mntu kamnguni, siya kulaa nto igxotha abantu ecaweni, Ewe Nkosi yam. siya kulaa nto igxotha abantu ebecaweni. Bazalwane, kuyanikelwa, Ungakhohlwa kubana lena yicawa yabantu abangacawiyo. kuyanikelwa bazalwane, Ungagxotha abantu. kuyanikelwa bazalwane nasecaweni. Sicela ninikele bazalwane. Umnikelo wethu asizunigxotha bazalwane. Umnikelo wethu Ulula kakhulu. ulula. Umnikelo wethu uba awukacofi usubscribe, siyakucela into yoba ucofe usubscribe ukwenzele eli bandla lethu likhule, sizokwazi nakule veki zayo sibe nawo amandla okwenza icawa yabantu abangacawiyo. Ukuba ufuna uphinda ufumane le nkonzo, sicela uphinde usubscribe, then ucofe nala qhosha likuthiwa ngu-notification kwenzela ubana izokukhumbuza xana icawa yabantu abangacawiyo iqala. Cofa like ukhumbule ukubana usherele nabo baziyo ubana abacawi, uba ubakhumbuze ubana ikho, okanye ubaxelele ubana ikhona icawe yethu thina abantu bangacawiyo. Ushare uzasinceda kakhulu bazalwane, uzasinceda. Phambi kuba sivale ngiyakhumbula ngokuya kwakusayiwe ecaweni sasidla ngodibana nabantu abagqithayo phaa endleleni, athi ndicela undibeke. Akho mntu ofuna umbeka ukwenzele mhlawumbi ngoku thina siyakwazi ubalanda abantu. Umzekelo laa umzalwane uMziyanda, ndibeka yena mna, akho mntu ofuna umbeka. Hayi mani, namhlanje akabikho mntu ndifuna umbeka, ngaba bantu bangacawiyo qha ababekekileyo entliziyweni yam. Ndinithanda kakhulu ke, ningalibali ukuthi nithandaze uThixo othandazekayo. Kodwa nani ke bazalwane apho nikhoyo, uba ukhona umuntu enifuna umbeka azozithatha apha ecaweni, ze nimbeke phaa kwi-comments uthi ucela ubeka umzalwane ubani, njengoba mna sendibekile laa mzalwane. Ukhona laa mzalwane sasikhonza sonke, wayeka naye sibeka yena umzalwane uMziyanda. Nqena umchaze ke nefani yakhe kwenzele niyompowukha phaa nimmoshe umzalwane because samcenga abuye. Siyazifunda ke ne-comments ke, ndiyathembisa ubana siza kuzijonga ii-comments kufuneka sizijongile. Enkosi kakhulu ke bazalwane. Ngoku ke sifikelele kwixesha ubana masithandaze, masivaleni ke amehlo ke abavala amehlo sithandaze. Yisewe Nkosi yethu nguYesu Kristu, Thixo olungileyo, Thixo onamandla amakhulu, Thixo ozizinto zonke kum, utata kum, ngumzali, Thixo wethu olungileyo. Ungamanzi Thixo wethu ndakunxanwa ukudla, Thixo wethu olungileyo. Usithwele ke Thixo olungileyo ekudeni bemini, Thixo onamandla amakhulu kwade kwangoku. Usithwele ke Thixo wethu singabanye besisebenzisa izithuthi, singabanye Thixo wethu besisebenzisa Thixo wethu inyawo, Thixo wethu okulungileyo. Singabanye Thixo wethu olungileyo besiphangele, Thixo wethu olungileyo. Ngoku sibuya sijongene neentsapho zethu, Thixo wethu olungileyo. Thixo olungileyo, kukho abantu Thixo onamandla amakhulu abayimamele le nkonzo, Thixo wethu olungileyo, besesibhedlele, Thixo wethu onamandla amakhulu, bephisikisana ngencwina, Thixo onamandla amakhulu olungileyo. Sicela Thixo wethu olungileyo, xa kunyuka le nkonzo ungabashiyi bona, Thixo onamandla amakhulu. Kukho Thixo wethu olungileyo, xa bekungena le nkonzo, Thixo onamandla amakhulu, bangene Thixo wethu olungileyo benemivandedwa yabo, Thixo wethu olungileyo. Kukho Thixo wethu olungileyo, bangene kule nkonzo, Thixo onamandla amakhulu, becela imisebenzi, Thixo onamandla amakhulu. Kukho Thixo wethu olungileyo, bathe bexa bengena kule nkonzo, onamandla amakhulu bangena Thixo wethu becela abantwana, Thixo wethu olungileyo. Kukho Thixo wethu bethe bengena kule nkonzo, Thixo onamandla amakhulu, becela izinto ngezinto, Thixo onamandla amakhulu. Sicele ke Thixo wethu olungileyo, ngokungena kule nkonzo, ngokugxojwagxojwa kwechibi, Thixo onamandla amakhulu, Thixo wethu olungileyo,
mabathi xa bengena Thixo wethu olungileyo xa bengenile kule nkonzo Thixo wethu olungileyo kungafani nayizolo Thixo namandla amakhulu makuthi Thixo wethu olungileyo xa bengenile kule nkonzo Thixo wethu olungileyo kulunge emakhayeni abo Thixo wethu abo bengekho xolo Thixo wethu olungileyo Thixo namandla amakhulu abanye Thixo wethu olungileyo bebesezibhalile ileta zokuyeka emisebenzini Thixo wethu olungileyo ngoba ingonyama Thixo wethu olungileyo Thixo namandla amakhulu bezimile Thixo wethu zibajongile Thixo wethu olungileyo kodwa Thixo wethu olungileyo Thixo namandla amakhulu sicela ke Thixo wethu olungileyo ubanike Thixo wethu isizathu sokuvuka ngomso kusasa Thixo wethu olungileyo babheke ezinkonzweni okanye Thixo wethu olungileyo babheke emisebenzini Thixo wethu olungileyo abanike yona Thixo wethu olungileyo abanye Thixo wethu olungileyo Thixo namandla amakhulu abafuna ukugoduka Thixo wethu olungileyo Thixo namandla amakhulu ngoba Thixo wethu ingonyama zabo Thixo wethu olungileyo onamandla amakhulu zisemakhayeni abo Thixo wethu olungileyo abanye Thixo wethu olungileyo Thixo namandla amakhulu ingonyama balala nazo ebhedini Thixo wethu olungileyo ababona isizathu sokugoduka Thixo wethu olungileyo Thixo namandla amakhulu hlala kwezo nhliziyo zinjalo Thixo wethu olungileyo kukho Thixo wethu olungileyo nalona Thixo wethu olungileyo ebesephethe ipilisi Thixo wethu olungileyo kukho nalona Thixo namandla amakhulu ebesephethe intambo Thixo wethu olungileyo ngenxa yezinto Thixo wethu ajongene nazo Thixo namandla amakhulu sicela ke Thixo wethu olungileyo ususe zoncingane Thixo wethu olungileyo utyala ithemba kubo Thixo wethu olungileyo Thixo namandla amakhulu babona ukuthi Thixo wethu olungileyo ikhona Thixo wethu into enokuphilelwa Thixo wethu olungileyo noba incinci Thixo wethu olungileyo babonise yona Thixo namandla akho Thixo namandla amakhulu kodwa mayibe sisizathu Thixo wethu sokuphila Thixo wethu Thixo namandla amakhulu sicela ke Thixo wethu olungileyo usikelele wonke amakhaya Thixo wethu namandla amakhulu usikelele Thixo wethu wonke umuntu Thixo wethu omameleyo Thixo namandla amakhulu sikunika udumo ke Thixo wethu sikunika imbeko ngoba ikufanele Thixo namandla amakhulu ngoKristu Nkosi yethu amen amen masibulele bawo sibulele kakhulu siphinde sikunike kwakhona usamkelele ufefe alaba ufefele Nkosi yethu uthando nobudlelwano bomoya engcwele bungaphumula phakathi kwethu sonke idibuye Nkosi yethu izolanda abakhulwayo amen amen Amen, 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 Enkosi umuntu kaMnguni siyabulela kakhulu enkosi kumuntu wonke oye wasibukela siyabulela sizodibana kule veki izayo enkosi ningalibali ukuthandaza uThixo othandazekayo Nkosi yami Icawa Yabantu Abangacawiyo